Bonswar e byenveni pour Tet a Tet. Le 10 Desanm, Sesel i zwenn larestan lemonn pour komemor Lazournen Mondyal Drwa Imen. Tenm sa lannen i Egalite, redwir inegalite, lavansman drwa imen. Depi son kreasyon an Mars 2019, swivan lentrodiksyon lalwa Komisyon Drwa Imen Sesel an 2018, kwa ki'n ganny fer ziska la? Ozordi i fer mwan en tre gran plezir dan progranm pour mwan akey Sef Egzekitif sa komisyon, sa i Msye Elvis Julie. Msye Julie, bonswar e mersi pour fer letan pour vin dan nou progranm. Bonswar, mersi. Anfet, mon pou konmans progranm avek en statement ki'n sorti dan rapor 2020 lo drwa imen. Chairman i dir ki drwa imen, dinyite i labaz tou keksoz e nou oule ki i ankre dan nou sosyete. Ki sitiasyon aktyel drwa imen ou pou dir dan Sesel? Mon kapab dir nou sitiasyon drwa imen i an tranzisyon ozordi, OK? Lo kote bann mekanizm pour garanti drwa imen dan Sesel, nou annan nou Konstitisyon, se nou sapit 3 of the Constitution ki koz lo drwa imen avek laliberte. E sa i en bon konmansman. E nou konman Seychelles Human Rights Institution, parey ou'n dir, nou annan nou Act ki ti ganny assented 2018. E sa Act i pran, i en lalwa ki modern, i pran konsiderasyon tou bann eleman ki'n ganny enshrined dan Konstitisyon, chapter 3. Lo en baz nasyonal, nou vwar ki, parey mon dir, nou an tranzisyon, nou annan serten diferan eleman ki nou konman en komisyon nou travay lo la. Par egzanp, i annan bann laspe monitoring of bann konvansyon ki'n ganny sinyen, ki'n ganny ratifye. Annefe, i annan nef konvansyon ki Sesel in ratifye, ki link avek drwa imen. E lo sa kote, mon kapab dir pour dir i annan, si ou le dir, en pe retar dan lepase par the state pour li kapab fully implement tou sa bann keksoz ki nou'n ratifye. So, nou annan en bon pe travay pour nou fer avek zot pour fer sir ki nou pe onor sa bann konvansyon e ki nou pe fer sir ki nou pe meet expectations of this convention. Nou annan en unit dan nou komisyon ki deal spesifikman avek sa, sa i apel li nou monitoring units. Kwa ki koz sa retar, ou nonm retar? Well, sa, i annan, par egzanp, i annan bann rapor ki nou'n dekouver pour dir i annan pre 15 an pa'n zanmen ganny prodwi dan lepase, sirtou bann rapor ki ganny pe pour prodwi, i annan tou ki anyel, i annan ki tou le 2 an, e sa i pa look good. I afekte nou lo kote enternasyonal, wi, i pou afekte nou standing lo kote enternasyonal, e nou, nou bezwen fer sir, nou rol se zis en monitoring rol pour fer sir ki sa bann konvansyon pe ganny apply. E la nou travay avek gouvernman, Foreign Affairs, pour fer sir ki, e nou'n partisip dan sa dernyen UPR, sa review ki ti fer lo bann rapor, pour nou gete ki distans Sesel pe ale. Me mon krwar i annan en gran bezwen pour nou fer sir ki nou konmans zwenn bann obligasyon, bann konvansyon, bann ki nou'n ratifye, pour nou fer sir ki nou standar enternasyonal, nou standing i vin enn ki very well, ki very good pour en pti pei parey Sesel. Parmi zot rol, se zisteman promosyon drwa imen, ensi ki protez drwa imen bann sitwayen. Mon vwar ki dan zot rapor ki'n sorti, anfet, zot rapor in sorti en pe tar. Akoz sa retar, akoz la ki'n sorti? Nou rapor, nou'n travay lo la pandan sa lannen, me selman, anfen, avek COVID and all, nou'n ganny en pti pe delay, kot finalman nou'n ganny en pe delay kot press, kot dimoun i lo karantenn and all, so i annan en pe difikilte la, retar all the way. I afekte travay 2021 sa, akoz sa i rapor 2020? Non, i pa afekte akoz nou pe dokimant pour 2021, e mon plis ki sir ki rapor 2021 li pou sorti boner, hopefully sitiasyon i ava amelyore lo kote nationally konsernan pandemic, ki dan rapor i a kapab, napa okenn difikilte pour nou kapab fer rapor. Fer rapor byen, wi. OK, zisteman, dan sa ki konsern zot rol promosyon drwa imen, zot in anrezistre 160 ka. Ladan i annan diferan keksoz ki'n arive, mon vwar i annan 16 ki'n rezoud, i annan en pe ki'n ganny refer, 80 e kek koumsa in refer avek lezot lenstitisyon, i annan ki'n fini, bann case in fermen. Pour en popilasyon 98 000 dimoun, eski ou pou dir sa sif i alarman? Mon vwar li, mon krwar i larealite. I sa kantite, mon pa pou dir i alarman. I ti kapab annan plis osi, me petet sa bann ka ki'n raporte, ki'n vin kot nou pour nou kapab entervenir. So, yes, par egzanp, nou ler nou ganny en ka. Sa ki pli enportan, nou bezwen konpran, pour dir sistenm gouvernman, dan son bann diferan minister, bann diferan antrepriz, i garanti, i devret garanti drwa imen pour tou dimoun ek zot freedom. E i annan bann systems ki devret an plas pour fer sa. So, letan en complainant i vin vwar nou, i annan en konplent. Dizon i annan en konplent ver en agency gouvernman. Premye keksoz ki nou bezwen fer, nou bezwen fer sir ki nou gid sa complainant kote i pou ale pour adres son grievance. Konpran? E i annan diferan level, par egzanp, i annan, i kapab al, dizon, i annan en ka kot fer, par egzanp, en dimoun i dir i santi son drwa in ganny wrongfully arrest. Then, nou pou bezwen advise li, i konmans avek lapolis, son internal affairs, sorti kot lapolis, si ou pa happy, nou gid ou, nou menm fer inquiries pour ou, e nou ale to the level, to the Court of Appeal. Selman ou pa fer arbitrasyon, pa ou ki ekout sa ka. Nou pa ekout sa ka. Akoz nou pa kapab interfere with the process ki deza in place, ou konpran? E nou anmenn li to the highest level. E si prezan sa dimoun, apre ki'n exhaust tou bann structures ki'n ganny set within nou konstitisyon, dan gouvernman, i santi pour dir still i pa'n ganny en good deal. La Human Rights Commission prezan i egzamin what went wrong. Eski bann prosedir ti ganny fer an liny avek konstitisyon, ek lalwa? Eski son drwa ti ganny konsidere, etsetera? E la kot i annan sa arbitraz, sa diskisyon ki nou kapab take place pour nou kapab resolve sa matter. I paret en prosedir ase long kanmenm, non? Parfwa i long akoz sirtou bann court cases, i annan ki konpleks. Me selman nou fer sir ki nou an kontak avek nou complainant detanzantan pour nou konnen ki zistans i pe ale, etsetera. E parfwa i kapab zis dir nou pour dir, be mon case in fini, in close, mon happy avek sa deal ki mon'n gannyen, napa nesesite pour zot come in on my behalf, e la sa case i ganny konsidere close. Me sinon, then nou bezwen kontinyen pursue. Msye Julie, letan mon pe regarde zisteman dan sa rapor, bann konplent ki'n anrezistre kont gouvernman i bokou plis ki bann sitwayen prive oubyen lorganizasyon prive. Koz en pti pe, ki bann defayans i annan dan bann lenstitisyon gouvernman? Anfen, bann konplent ki mon kapab dir ou, e wi, i vre sa ki ou pe dir, e lapli, bokou konplent, plis konplent ki nou'n gannyen depi ler nou'n konmanse, i link avek lapolis, avek arestasyon, avek detention, e in annan bann ka osi kot dimoun in ganny bate, zot in ganny bate avek lapolis, etsetera. So, whilst nou ganny en bon pe konplent, nou ganny plis pour lapolis, me nou osi nou ganny en pe konplent konsernan deportasyon, lanplwa, etsetera. So nou ganny... I zistifye sa bann konplent lapolis? Well, oubyen tro boner pour dir? Well, i en pe tro boner pour dir, akoz lapolis letan i annan en konplent kont enn son manm, normalman i annan son prosedir li menm li, i bezwen investigate, etsetera. E si sa dimoun pa happy ki larepons in gannyen, parfwa sa i fini la menm, i ganny resolve laba. Me parfwa i pa fini, sa dimoun i kapab prezan take the matter to court. E i annan different level of court, ou konpran, ziska ler i ariv petet, si pa happy, the last place would be the Court of Appeal. Ou konpran? E si apre nou vwar pour dir, nou pa kapab ranvers zizman nou. Me selman ki nou kapab fer, nou kapab pinpoint dan analysis kote bann rights, lalwa pa'n ganny respekte. Koensidans, par egzanp, ou dir, OK, plis konplent i vin kont lapolis. Eski zot menm, zot kapab rantre, al fer zot bann lezot lanket paralel, al vwar sa lenstitisyon ki pe arive akoz i annan bann aksyon parey ki pe vini kont zot? Wi, wi, i annan plizyer ka kot nou, anefe, nou annan bon relasyon avek lapolis. Sirtou la nou annan en nouvo Deputy Commissioner ki nou travay etrwatman avek li. E nou kapab fer nou prop vizit pour nou kapab etabli sitiasyon parfwa, wi. Nou conduct kan nou vwar sa i neseser. E si nou santi nou pa pe ganny lenformasyon ki nou devret pe gannyen, nou kapab al serse, al rode nou menm. OK. Mon demann ou sa akoz resaman, mon pa konnen si ou ti pe swiv en pti pe dan pei, i annan en espes leokri lo, anfen, nou pe dir lapolis, me selman i annan sa kote detansyon osi. Bann sant detansyon dan bann landrwa kot bann dimoun pe ganny deteni, spesifikman Bois de Rose ki li i ti monte, en size en pe sansib, e mon konnen medya ti pe swiv sa. Zot in enterveni, zot pe fer keksoz? OK, mon pou koz en pti kou lo Bois de Rose, apre mon pou dir ou en pti pe lo bann lezot landrwa detansyon ki nou pe fer. Bois de Rose, anefe, Drwa Imen in konmans en legzersis ki form parti son manda pour vizit bann places of detention. OK? E nou premye landrwa kot nou ti anvizaze ale, se Bois de Rose. Me nou pa zis ale, zis get isi, get laba. Nou ganny gide par en prensip, en lalwa ki apel Mandela Rules. E ler nou pe al vizit en landrwa detansyon, nou bezwen swiv bann gidans dan Mandela Rules. Par egzanp, eski sa dimoun i annan en bon landrwa dormi, i annan manze, i annan privacy en pti pe, i annan ase ler dan sa room, lasaler i kapab cope avek, i ganny en pti morso legzersis. Anfen, nou gete sa dimoun pe ganny trete avek dignite, konman en imen. E ler nou'n apros Prison Services, nou'n dir li ki kalite vizit ki nou anvi vin fer. Par kont, zot in propoz en vizit ki en lot fason. E nou pa pou fer sa vizit toultan i pa an liny avek sa ki nou pe vin gete. Akoz nou swiv en lalwa ki en standar enternasyonal. E pour sa, nou'n demande ki nou annan en pe plis discussion avek Prison Services e nou anvizaze fer sa vizit very soon. Me pa en keksoz prese sa, en keksoz irzan ki devret pe ganny trete vitman, zot pa kapab met presyon? Well, nou mete presyon, li, i pa'n defann nou vin vizite, me selman ler in koz ek nou lo la, in dir nou, sa pa pou kapab fer pour le moman, sa pa ankor pare, et cetera. I pa devret selman pe... Non, i pa sipoze. OK, so nou pe fer sir ki ler nou ale, nou pe al get keksoz parey i devret ganny gete. E nou pe anvizaze fer sa very soon. Par kont, nou'n konmans nou legzersis lo vizit bann places of detention, par egzanp, bann kaso. OK? La nou pe focus lo rezyon lavil, ek nor. So nou'n fer de trwa la, e nou anvizaze by Desanm fini, Zanvye fini Victoria, dan rezyon lavil avek nor, e apre nou pou proceed pour al dan sid, ek so forth, la Praslin, La Digue, et cetera. I annan en pe konplent osi lo sa kote, ou satisfe sa ki zot in vwar? Well, nou rapor pe al ganny sorti semenn prosenn, pou ganny uploaded lo nou website e nou fer li piblik. Ou pa kapab donn mwan en avangou? Non, anfen, nou vwar ki annan en bon pe amelyorasyon pour fer, si mon kapab dir sa, e ki bann standar dan bann kaso, i, an zeneral, mon kapab dir, i pa lo sa standar ki enternasyonalman i devret ete. E pour sa, nou pou fer en rekomandasyon, e ki gouvernman i a kapab react lo la. So nou pe anvoy rapor kot Minis Zafer Entern, Police Commissioners, e kopi tou bann relevant dimoun ki devret vwar sa rapor. E again, sa bann lorganizasyon pandan 60 zour pour zot reakte to sa rapor. E si zot pa reakte dan 60 zour, nou take it, dapre lalwa sa, ki zot dakor ek sa ki nou'n ekri e zot pou al enplimante sa ki nou'n dir. Ou follow up selman pour asire, ou monitor, pour fer sir zot enplimante, akoz dan lepase Sesel, enn bann konsern se ki ou konnen nou fer en ta rapor, me apre i asiz lo shelf, napa nanryen ki ganny enplimante. Ki mannyer zot pran sa swivi, zot pou garanti? Non, nou pran second visit, wi, nou pran en second visit pour gete si nou bann rekomandasyon pe ganny acted upon. E si neseser, annan en trwazyenm vizit osi. Nou pou fer li, e nou rapor pou ganny mete lo website, so pou internationally, dimoun pou kapab gete nationally, internationally. Me selman, si arive, si ou fer trwa vizit, zot still pa action lo la, ki pouvwar ou annan? Well, Seychelles Human Rights osi en quasi-judiciary institution. So, nou osi kapab fer sa, kot, parey TRNUC annan ozordi, kot nou anmenn lotorite konsernen e nou prezant nou bann findings e nou annan en diskisyon e nou set specific dates and time ki realistik, ki nou a vwar en improvement, akoz pour nou, dignite imen i enportan, i tre enportan. E anefe, i dir nou, the human dignity is the bedrock of humanity. So, malgre en dimoun i perdi en pe son drwa ler in ganny met dan en kaso, sa dan en prizon, me nou bezwen fer sir ki son rights of freedom i ganny tenir by the state, me selman the state i bezwen provide li en kondisyon ki pa met son dignite dan en fason mal, i devret kontinyelman ganny trete konman en imen. OK. E nou bezwen, sa nou bezwen advocate very strongly. Zisteman, mon konnen ou dir zot en komisyon tre zenn, depi 2019, lalwa in pas 2018. Ki kalite relasyon travay zot annan avek gouvernman, avek Leta? Ki mannyer sa relasyon? OK. Eski i pe ekout zot, i pe akte lo bann rekomandasyon? OK, nou'n ganny en loportinite lo komansman lannen pour nou war Head of State, nou'n eksplik li nou azanda e tousala. E nou pe kontinyen travay akoz nou annan en MOU ki nou pe tonm dan lagreman avek the Office of the President pour nou kapab travay pli etrwatman avek the state. So, i annan en laranzman ki pe ganny fer, nou ankor pe espere pour nou kapab konmans sa travay vreman. Me si mon pou koz lo bann rapor ki nou'n anvoye, par egzanp, i annan bann rapor ki nou'n fer, ler gouvernman i fer en lalwa, ouswa kabinet i aprouv en SI, whatever. Nou, nou'n osi fer kontribisyon. Nou'n gete, par egzanp, i annan sa sitiasyon COVID avek annual leave. Konze, en? Wi. E nou, nou'n enterveni, nou'n fer nou kontribisyon, nou'n provide nou guidance, nou'n met rekomandasyon ver minis konsernen lo sa size, akoz nou ti santi pour dir i annan serten human rights violation ki kapab la. So nou kapab revwar, travay ansanm, e lo sa enn kote, mon kapab dir, I'm glad to note ki nou bann konsiderasyon ki nou'n mete in ganny pran par minister konsernen lo sa size. 13enm mwan saler i antre ladan, wi? 13enm mwan saler, nou rapor pe vini. Nou annan en number of reports, sirtou lo bann keksoz ki nou santi petet son human rights, lalwa, anmenmtan pa'n ganny byen petet konsidere. Sa osi nou pe al fer sorti, nou pe annan a series of report ki nou pe al konmans fer sorti, sirtou sa bann enteraksyon ki nou'n annan an term bann diferan keksoz ki'n ganny entrodwir by the state. So, nou build a strong relationship with the state. Ou satisfe pour le moman lafason ki zot reakte? Kourt dele letan, zot tarde, ki mannyer en pti pe? To be honest with you, nou ti a kontan i fer pli vit, akoz i annan de ka nou pa ganny larepons, nou pa ganny even acknowledgement. E sa i en pti pe frustrating. Se sa ki rezon ki nou'n dir nou pou apply lalwa, si after 60 days nou pa ganny okenn reaction, nou take it ki it has been agreed. OK. E la nou pou pursue li dan sa fason. Me selman nou ti a'n prefere annan en pe plis enteraksyon, koz ek nou, dir nou, asiz ek nou, have a meeting, vwar, e al dan sa fason, me unfortunately, mon pa konnen si dimoun i en pe bokou busy pour le moman, me mon pou dir, mon pa tro satisfe avek response rate. Msye Julie, lapros ki komisyon i pran, eski i enn proaktiv oubyen zot reakte letan sitiasyon i arive, letan ou nonm sa, kote sick leave, COVID-19, 13enm mwan saler? I bann ka ki'n vin kot zot oubyen zot ki'n pran linisyativ? Dan sa ka, par egzanp, pe nonm ou la, sa nou pran nou linisyativ, akoz sa osi i parti nou manda. Me selman, anmenmtan, i annan bon pe ki nou'n pran nou linisyativ, ki nou'n egzaminen, nou'n vizit lalwa, nou'n vwar sa bann desizyon an lyen ek lalwa, e kot nou vwar i annan sa, nou get particularly human rights ek human dignity dan sa laspe. E si nou vwar sa dapre lalwa, dapre konstitisyon, i pa an konformite, then nou reakte. Nou pa les ale, nou reakte, nou fer nou kontribisyon, nou osi nou fer nou sizesyon, nou fer nou rekomandasyon. Me osi, nou osi proaktiv akoz pandan lannen 2021, nou'n conduct a series of training dan bann diferan lenstitisyon pour sit en pe, Family Affairs, SMSA, e a range of other institutions, e nou pe kontinyen sa legzersis, nou'n ekrir tou bann PSs, tou bann CEOs ki zot, pour dir nou pe konmans en legzersis en pe thorough, pour nou al dan tou sa bann minister, welfare and all, employment, pour nou kapab konpran what are the issues there. E pour nou kapab educate, provide guidance pour fer sir ki human rights ek dignity i ganny protected dan sa, isi Sesel. Travayer etranze, i annan bokou koze, bokou mirmirasyon, bokou konsern ki zot en group ki letan zot travay Sesel, zot drwa pa neseserman ganny obzerve dan tou le ka, nou pa pou zeneralize. I annan ki dir leksplwatasyon travayer dan lakonpannyen sekirite, serten, nou pa dir tou, travayer konstriksyon, bann dimoun ki ganny bann saler ekstrememan ba. Zot konsyan sa bann konsern? Ki mannyer zot travay en pti pe avek travayer etranze? Nou konsyan sa, e mon pou dir ou, nou'n ganny en bon pe rapor sorti kot bann expatriate worker, lo zot bann working condition, lo zot, i annan menm ki'n ganny deporte, ki nou, nou feel sa deportasyon was illegal. So, ankor nou'n ekri, nou pe travay etrwatman avek imigrasyon osi lo sa size. E nou menm pe conduct training avek imigrasyon pour son bann zofisye imigrasyon pour fer sir ki zot pe pran an konsiderasyon tou laspe drwa imen e ki zot pe konpran osi what is expected of them when it comes to human rights. E la osi, nou'n osi koz avek zot, nou pe travay avek zot osi lo konsernan detansyon dimoun ki vini, ki ganny gard lo bann ki persona non grata, e ki nou'n eksplik zot drwa sa bann dimoun. Sa bann dimoun, menm zot in vin Sesel, zot an transit, zot annan serten drwa. E nou bezwen respekte drwa. I annan serten prosedir, nou bezwen respekte sa bann prosedir. E sa i en travay ki nou pe fer ongoingly avek bann diferan minister kot nou santi, par egzanp, si nou pe ganny bann, nou war bann konplent ki pe vini, i annan kantite pour fer ek lanplwa. Definitivman la, nou konmans adres lanplwa. Akoz nou vwar sa bann cases pe endik nou pour dir i annan serten kekfwa keksoz pa pe ganny pran an konsiderasyon when it comes to the right of the expat. Annan bokou difikilte kot dimoun in ganny santi pour dir si in ganny demande pour deporte, i ale demen, napa en proceeding, napa nanryen, tousala nou pe travay avek imigrasyon e Minister Zafer Entern pour nou kapab redres sa sitiasyon. OK. Ou pozitiv, ou? Nou, si nou les Sesel i vin lo sa standing of recognition internationally, nou pou bezwen fer li. Nou bezwen travay an partnership ek bann minister, bann diferan lorganizasyon pour fer sir ki, and for all, nou pe respe bann konvansyon ki nou'n ratifye, ki nou'n sinyen, e osi nou pe respe lalwa, konstitisyon. OK? Lalwa i nouvo, me selman sa konsep i pa nouvo. Wi. I toultan, i ankre, parey nou dir, dan tou bann konvansyon, dan nou konstitisyon, ensi de swit. Ou santi i annan ase sansibilizasyon ki pe ganny fer? Dimoun i konpran ki mesaz zot pe vin avek? Mon pa pou dir pour le moman nou full-fledged, akoz, parey mon dir, sa lenstitisyon i ase zenn. I ti konmanse 2018, 2019, nou'n konmans rod landrwa, konmans rod staff. Annefe, nou pe travay avek, nou sipoze annan nou 28 staff pour fully fer nou travay, me pa en leskiz, nou deza annan zis 12. Ki mannyer i retard ou, ki mannyer i cripple ou sa? I cripple nou, akoz keksoz ki nou anvi fer, i slow down quite a bit. E osi nou landrwa ki nou ti ladan, Bel Air Complex was not very conducive, pa ti accessible, e ti small, so nou'n move location, la nou pe move to a new location by Desanm la, next week or so, nou pou konmans settle down dan a new location. Plis pour nou kapab fer sir ki nou kapab implement nou manda to the fullest. OK. Ou konpran? Msye Julie, me selman, en keksoz ki mon konnen lo en lanpler nasyonal, parski bon pe landrwa in ganny zot bidze redwir, e pour ou, in koup par lanmwatye, nou ti pe koz 14 milyon ki'n vin apepre 6 milyon, e apre sa in revwar ankor, staff osi ki'n bezwen, parey ou pe dir, ou pa kapab anploye. Letan sa i arive, ki mannyer i retard ou? Eski ou pa vwar li konman en fason ki petet sa ki ou travay ki ou pe fer pa pe ganny sa lenportans, ou vwar li koumsa? Ki arive se ki Seychelles Human Rights Institution i en lenstitisyon endepandan. OK, i resevwar son larzan from the state, me selman i devret ganny serten otonomi pour li kapab demande keksoz ki santi i bezwen, pa egzazere, me demann sa ki i bezwen, e kapab enplimant son progranm pour li zwenn son manda. Me unfortunately, depi 2019, depi Commission in set up, in annan en ale vini pour sey convince nou bann lezot partners in government, how we work, how we want to be independent, e ki nou anvi fer. E sa travay i en travay ki nou bezwen kontinyen, akoz i en diferan lenstitisyon, li pa parey tou sa bann lenstitisyon. E nou, mon bezwen fer sorti, Human Rights Institution osi, i annan en international law ki diriz li. Sa i apel sa Paris Principles, ki ti ganny agree an Paris an Desanm 1993. E i annan en lobligasyon ki tou bann lenstitisyon ki deal ek drwa imen lo nivo nasyonal dan sak pei, i bezwen swiv. E being independent i one of the things ki nou bezwen. E nou, nou pou bezwen fer sir ki nou travay pour met tou sa bann mekanizm an plas. Mon pou dir ou akoz, akoz nou, nou pa ankor ganny akredite konman en human right institution internationally. Nou pe prepar nou pour sa. Me nou pou bezwen meet tou sa bann demann Paris Principle before nou pou kapab dir Sesel i annan en human rights institution ki enternasyonalman recognized, ou konpran? Ou kapab fer sa avek sa larzan ki ou annan? Nou, pour le moman, non, unfortunately, me we hope the situation in the country will get better, e ki nou a kapab ganny sa mwayen, ek sa larzan ki nou bezwen, ek dimoun, expertise, nou bezwen legal officers, nou bezwen dimoun avek human rights background pour kapab donn nou en koudmen, pour nou kapab anploye, ki nou a kapab vreman take sa commission to son next level. Me lefe ki nou pa pe envesti ladan parey nou devret, i pa zis nou pe play lip service lo sa size drwa imen, nou pa pe donn li son lenportans ki i sipoze? Well, nou konman anplwayer Human Rights Commission, nou committed, nou senser dan nou endeavour. E nou le ki bann lezot dimoun, nou bann partners in government, i osi konpran where we are moving, e once Sesel i annan en Human Rights Commission ki internationally recognizable, i pou bon pour Sesel, pour investment, pour touris, pour nenport ki group dan lemonn pour vin Sesel, i pou dir, be Sesel i en landrwa kot drwa imen i vreman, vreman ganny en priyorite, i vreman, vreman ganny respekte. E nou, nou anvi sa, nou, akoz i pou benefisye nou lekonomi, Sesel, i pou benefisye tou nou dimoun, e bokou dimoun pou kontan pour vin dan en pei kot i santi pour dir sa lorganizasyon drwa imen ki a very high level, i byen bon, i en bon regar lo nou kote. So, nou bezwen travay ek nou bann partners pour fer sir ki zot konpran where we are moving, e ki nou pe move dan en particular direction, e ki zot kapab travay ek nou lo sa journey pour nou kapab ariv kot nou anvi arive. Tre enteresan, pa reste nou bokou letan, Msye Julie, mon kontan ou'n met bokou lanfaz lo lendepandans, parey ou dir, ankor, Leta i oblize fer sir met resours a ou dispozisyon pour ou kapab fer ou travay. Lenterferans ziska la, in annan? Mon pa pou dir in annan such thing as enterferans, ou konnen. Nou, parey nou dir, bann ka ki vini, nou pran sak ka dan son merit. E nou process tou ka diferan. Nou pa pe ganny lord, par egzanp, sorti higher pour dir nou pa fer sa. Napa presyon ki pe mete lo. Non, napa presyon. Ni menm pour 13enm mwan saler. Non, i napa such, me selman nou, nou kontan sa dyalog. Letan nou vwar pour dir i annan en violation, ouswa i kapab annan en violation, ouswa i kapab annan en serten laspe lalwa human rights ki pa pe ganny bring on board, i normal pour nou kapab, akoz nou en partner, nou en partner dan sa sistenm, nou. Nou bezwen bring sa towards bann dimoun konsernen pour fer sir ki sa i ganny konsidere e ki ganny regete parfwa, kekfwa ti a pe get avek bonn fwa, me selman pa ti pe konsider bann lenplikasyon drwa imen ladan, ou konpran mwan? E nou pe ganny en pe for lekonomi, nou pa pe get en lot laspe. So, i nou devwar konman human rights institution pour pinpoint to the authority ki, listen, this is good, but you cannot do it this way because of A, B, C, D, ou konpran? E ekoute letan zot dir. Wi, e ekoute, annou travay ansanm, annou become a real partner, akoz nou tou nou pe travay pour Sesel. Ekselan. Msye Julie, mersi bokou. Mon'n byen apresye sa konversasyon. Thank you. Parey nou'n dir, tenm sa lannen, le 10 Desanm, Sesel pou zwenn larestan lemonn pour li komemor Lazournen Mondyal Drwa Imen. Tenm i egalite, redwir inegalite, lavansman drwa imen. Mon swete ki nou size ozordi in enn ki'n enteres ou, e nou ava dir mersi bokou, Msye Julie, sorti kot Komisyon Drwa Imen Sesel, pour fer letan pour koz avek nou. Mersi osi, mon pleasure. E nou a donn randevou semenn prosenn pour en lot size dan Tête à Tête. Ziska ki nou rezwenn, port byen e bonn kontinyasyon lo SBC.